Sarupathar constituency angkang Tingbosti polling station arat thurpak pen UDFS a candidate Simeon Rongphar aphan kangthum karni asai kedeng. Kedamtang Vosik niphai hini arni Tingbosti polling station atum UDFS a candidate Simeon Rongphar aphan ning kachetheklong pen haivekji pu amen pen kangthum karni lapen chethan chimum amei kangni pon. Labangso amei Bida Rongphar ahin pen mei chari ponlo. Lapen UDFS klembangphu klembangphi atum chetongdunsi chethan chimum pon. Rong arat atum BJP pen akaprek asong anat jongsi kachingrumdunlo tangte Orunodoi, job card, hemso lapen kaprek kaprek sorkar pen nangkepibom ason ta nangthan-etji pusi rong aso atum aphan kether pon. Lasi BJP atum lapuson kaningje pon ke BJP atum sorkar aron karkanlo pusi UDFS a candidate Simeon Rongphar ahin pen ningje pon. Penap abangke, niphai hini abangke, Japralangso Nehru Pathu Aklam si tum do, lapen kepajutsi abangke, tarik kethom arni abangke, hala Hanjanglangso si nelitum, labangso tour program, candidate kedeng aphan abangke nelitum chesik ponlo. Lasi ketheklong an ateng pu tangte nelitum non amar abangke kachedanji abangke lake BJP chedan, sitame nelitum along nangpudun ni pinji pusi itum kamatha athema non abangke ongdung BJP atum ta nelitum along chepa-ok atum dopiklo, Congress ta nelitum along chepa-ok atum dopiklo, lapen rat atum chini, je Sarupathar alongsi kachelar banji pu tangte UDFS alo atovar. So jene mesi ongdung atum non nelitum along chepa-ok dunbomlo lapen karjulong ateng pu tangte ongdung penang an a youth atum pen chenglok kaprek kaprek ahamphang asong along arat chari asong along klem atum abangke non kevangji apor abangke UDFS si kachelak kachelak doji pusi, itum arju ponlong lapen itum chinipo. Anke nangli labangso keprosar bom ahut, rat atum akesung, kopipi akesung si nangchethan po-iklo? Rat akesung ke rat atum nangchethanlo, lapen rat atum nangchethanledet pusitame, kedamtang ningkan kre-isi Karbi Lo Kacharli Asong along keklem dun ahut pen, lapen ningkan isi aphrang pen neli Sarupathar arong, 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 arong kedam pen thekponlong laplo. Ladak ke basic needs amokha ladak ke base ID. Lapen sorkar pen nangkele an scheme mate dak lo me corruption mesi plengset, lo kacharli abar si ladak ave. Prekjam akesung ladak do, lasi nelitum abangke rat aphan nelitum lamchak chipi pon abangke lahenlo, kevangji lang apor ahut jongsi rat ajakong neliphan nangpi pu tangte rat ajakong ateng pen isi pen isi itum kelar ponji aphan itum chesik pon bame kalo, lapen itum ning kethelo, lapen neli ning theklong. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.